Hoffwn ni bregethu heno ar adnod sydd i'w weld yn yr 20 bennod o lyfr Exodus. Exodus bennod 20 ac adnod 16. Na ddwg gan dystiolaeth yn erbyn dy gymydog. Na ddwg gan dystiolaeth yn erbyn dy gymydog. Un o'r 10 gorchymyn wrth gwrs. Dyma'r nawfed ar olaf, ond un o'r 10 gorchymyn. Na ddwg gan dystiolaeth yn erbyn dy gymydog. Ddau beth sydd yn anharo i am y 10 gorchymyn. Un, mae'n amlwg i fi fod ein cymdeithas ni wedi gwrthod yn llawn ac yn llwyr erbyn hyn, y 10 gorchymyn. Ac mae hynny yn drychinau. Cyffwrdd ar beth glywson ni a bore yma, wrth gwrs. Yr ail beth sydd yn anharo i wrth i ni feddwl am y 10 gorchymyn yw hyn mae angen yn ddybryd arna ni yn y dyddiau hyn i glywed y 10 gorchymyn ac i glywed pregethau ar y 10 gorchymyn. Ac dwi ddim yn hoffi tynnu un mas a drael y lleill, ond fi'n credu dyma un o'r gorchmynion hynny. Mae'n amlwg. Mae angen clywed pregethu arno dyddiau hyn. Na ddwg gan dystiolaeth yn erbyn dy gymydog. Fe fuon ni yn ein seiat y tro diwetha yn trafod y cwestiwn hyn, ydy pobl yn ymwybodol i fod yn bechaduriaid. Ac fi'n credu daethon ni'r casgliad hyn. Nad yw pobl ef yr ysbryd glân yn ymwybodol i bod nhw'n bechaduriaid. Mae pobl yn gyffredinol yn meddwl i fod nhw'n all right. Dyn nhw ddim yn berffaith, ond dydyn nhw ddim yn bechaduriaid. Mae eisiau ysbryd glân arnyn nhw i ddod i'r pwynt hynny. Ac mwyn dod i'r pwynt hynny, mae eisiau i bobl clywed y ddeddf, clywed y gorchymyn, clywed gair Duw yn cael ei bregethu, clywed beth yw safon Duw. Beth mae Duw yn disgwyl oddi wrthyn nhw yn ei bywydau o ddydd i ddydd. Ac felly mae'n bwysig bod ni'n troi nôl at y gorchmynion hyn ac yn egluro, esbonio wrth bobl beth mae Duw yn disgwyl. Beth yw ei ddeddf e? Beth yw ei orchymyn e i ni? A dyma un ohonyn nhw sydd ei angen arnyn nhw. Clywed hyn. Falle i chi'n cofio, yn y 10 gorchymyn, mae 4 cyntaf yn ymwneud â'n perthynas â Duw. Dwi eisiau clywed hynny y dyddiau yma. Ond mae'r 6 nesaf yn ymwneud â'n perthynas â'n cyd-ddyn. Phobl o'n cwmpas a'n cymydog ni. Ac mae'r nawfed orchymyn yn symud o ein gweithredoedd ni. Dyna lle mae'r ail eich fel mae'n cael ei galw, y rhai yma sydd yn ymwneud â'n cyd-ddyn. Maen nhw'n dechrau gyda'n gweithredoedd na la, na ordineb, na ladrata. A mae'r nawfed yn symud at ein geiriau ni.
Hynny yw sut i ni'n siarad o ddydd i ddydd. Dyna beth sydd tu ôl i'r gorchymyn yma, ein geiriau ni. Mae geiriau yn bwysig yn dyn nhw. Mae geiriau yn bwerus. Y trw eiriau i ni'n cyfathrebu a phobl. Mae'n rhyfeddol pan i chi'n meddwl amdano fe, bod ni'n gallu cyfathrebu a'n gilydd mewn beth hyfryd am hynny. A dyna sydd yn gwneud ni yn wahanol i'r anifeiliaid. Dyn ni'n gallu cyfathrebu trwy siarad, defnyddio geiriau. Ac i ni'n siarad tipyn. Dyn ni, mae rai yn siarad mwy na'i gilydd, ond dyn ni gyd yn siarad. Dyn ni gyd yn defnyddio geiriau. Ac yma'r gorchymyn yma fel yw'n dweud yn ymwneud â hynny. Mae'n geiriau ni yn bwysig yng ngolwg Duw. Daliwch mlaen i hynny. Mae ein geiriau ni yn bwysig yng ngolwg Duw. Mathew 12 ac adnodau 36 i 37. Grandewch ar y geiriau hyn. Maen nhw'n brawychus o enau yr arglwydd Iesu Grist. Rwy'n dweud wrthych am bob gair. Di fydd a lefara pobl. Fe roddant gyfrif amdan yn nidd y farn. Oherwydd, rydywch ar hyn, wrth dy eiriau, y caid y gyfiawnhau. Ac wrth dy eiriau, y caid y gondemnio. Dyw hynna yn brawychus. Mae'r arglwydd Iesu yn dweud, mae'n geiriau ni mor bwysig â hyn. Maen nhw'n ddigon i'n cyfiawnhau, maen nhw'n ddigon i'n condemnio ni. Yn ddydd y farn. Bydd rhaid i ni roi ateb rhyw ddydd. Nid yn unig am ein gweithredoedd, ond am ein geiriau ni hefyd. Sut ni wedi siarad a phobl, am bobl. Nawr mae'r gorchymyn yma yn mynd â ni i fyd y gyfraith. Dyna'r iaith, dyna'r cyd-destun sydd yma. Llys barn, court of law. Nawr, Moses oedd yn rhoi y gyfraith. Ac yn yr amser hynny, doedd dim cyfraithwyr, doedd dim heddlu i gael. Doedd dim tystiolaeth forensig i gael yn y dyddiau hyn. Os oedd yna achos yn eich erbyn chi neu yn erbyn person, enghraifft llofruddiaeth, byddai angen tystion. Ac i chi'n cofio, byddai angen dau-dyst. Oedd angen o leia dau-dyst. Oedd un ddim yn digon, oedd angen dau i gondemnio person mewn achos llys. Ac fe fydde tystiolaeth y ddau yn ddigon i gondemnio yr eog. Felly roedd yr holl achos yn sefyll ar y tystiolaeth y ddau dyst. Yn holl bwysig. Difrifol iawn felly. Oedd fod geiriau y tystion hyn yn wir. Ac roedd Duw trwy'r gorchymyn yn sicrhau bod neb yn rhoi cam dystiolaeth. Na ddw gam dystiolaeth yn erbyn dy gymydog. Mae'n mynd ymlaen ar ôl Exodus 20 i egluro pa mor ddifrifol oedd e. Petai y tyst yn dweud celwydd, yn dweud cam dystiolaeth,
Fe fydde'r test yna wedyn yn gorfod dioddef yr un gos a oedd i'r un eog. Neu'r un oedd yn tybio i gael i fod yn eog. Felly roedd yn ddifrifol iawn. Dwi'n cam dystiolaeth. Mae cyfiawnder yn bwysig i Dduw. Dydy ddim yn bwysig yn ei cymdeithas ni. Cyfiawnder. Mae'n arweinwyr ni yn dweud real people don't care about the parties in Downing Street. Fel wedodd rhywun yn ddiweddar. Real people don't care. Trystwch i'w fyna, mae'n dweud y gwir. Dim lot o bobl yn, ond mae Duw yn. Mae Duw yn cymryd cyfiawnder o ddifri. Mae Duw am dirigwch. Mae Duw am onestrwydd. Mae Duw am mynd i ddweud y gwir. Mae Duw am mynd i anwybrydydd y gwirionedd. A dyna beth sydd tu ôl i'r gorchymyn. Mae'n rhaid mynd tu ôl i bob un o'r gorchmynion yn does e. Na ladd, beth sydd tu ôl? Sancteiddrwydd bywyd. Bywyd yn sanctaidd. Na odine, beth sydd tu ôl? Sancteiddrwydd rhywnes. Na ladrata, sancteiddrwydd eiddo pobl. Beth sydd tu ôl i'r gorchymyn yma? Sancteiddrwydd. Gwirionedd. Mae Duw yn Dduw gwirionedd yn dydy. Diolch am hynny. Duw y gwir yw e. Mae'n dweud mae fe wedi gelwyddog Dduw. Dwi yn hoffi yn well yn y Saesneg. Dwi'n yn bod ar y digelwyddog Dduw. Ond yn credu mae rhywbeth cryfach yn y Saesneg fan hyn. The God who cannot lie. Mae'n dweud, he cannot lie. Doedd ddim hynny i ddweud celwyddau. Mae Duw yn Dduw y gwir. Mae'n gorfod dweud y gwir. Yr arglwydd Iesu Grist yn dweud, Ioan 18:37 o flaen Pilate. Yna meddai Pilate wrtho, yr wyt ti yn brenin yn te? Ti sy'n dweud fy mod yn brenin, atebodd Iesu. Mwyn hyn, rwyf wedi cael fy ngeni, ac mwyn hyn y deithim i'r byd, fan, i dystiolaethu i'r gwirionedd. A mae pawb sy'n perthyn i'r gwirionedd yn gwrando ar fy llais i. Ac mae'r ysbryd glân yn cael ei alw yn beth. Ysbryd y gwirionedd. Mae'r gwirionedd yn adlewyrchu cymeriad Duw. Nawr mae'r Beibl yn dweud, mae cymdeithas ddrwg sydd ddim yn parchu y gwirionedd. Cymdeithas ddrwg yw cymdeithas lle mae'r gwirionedd yn siep ac y mae celwyddau yn gyffredin. Eseia yn dweud hyn. Eseia 59, adnod 14. Gwthyr barn o'r neilltu, ac y mae cyfiawnder yn cadw draw, oherwydd cwympodd gwirionedd ar faes y dref, ac ni all uniondeb ddod i mewn, y mae gwirionedd yn eisiau, ac ysbeilir yr un sy'n ymwrthod a drygioni gwelodd yr arglwydd hyn, ac yr oedd yn ddrwg yn ei nad oedd barn
yw chael. Gallu dweud hynny, a mae'n dyddiau ni. Wedyn Jeremiah, unwaith eto, Jeremiah, benod ymlaen o bore yma, benod 7 ac adnod 28. A dywedi wrthynt y genedl Jeremiah. Hon yw'r genedl, a wrthododd wrando ar yr arglwydd ei Duw, ac ni dderbyniodd gerydd. Dar fi am wirionedd, fe'i torwyd ymaith, o'i fenau. Dar fi am wirionedd, gallu dweud hynny am brydau, dyddiau hyn, dar fi am wirionedd. Os dim eisiau am helaethu se, dwi wedi crybwyll yn barod. Gwleidyddion, prif weinidion, os yna bobl yn credu, i fod a nhw yn dweud y gwir, ydy'r gwir yn bwysig iddyn nhw. Real people don't care. Mae'n cyfryngau, ydyn ni gallu ymddiried bod popeth sy'n cael ei adrodd i ni yn y cyfryngau yn wir. Mae'n chwaraeon. Ydy pawb yn dweud y gwir i bod nhw yn cymryd rhan yn onest. Mae'n busnesau ni. Ydy'n cwmnïau mawr ni'n onest gyda'r gwir. Mae'n ysgolion ni. Ydy'n hysgolion ni yn tredio'r gwir. Mae'n ein teuluoedd, mae'n ymdeithas yn gyffredinol. Wi am ddweud dau beth wrth i ni fynd ymlaen yn awr. Am y gorchymyn. Dau beth. I ddechrau. Pechod i osgoi. Pechod i osgoi. Dyma'r wedd negyddol ar y gorchymyn. Mae yna bechod yma. Ac mae yna bechod yma i ni osgoi. Mae yna waharddiad yma. Does yn amlwg. Mae Duw yn dweud ni beidio neu rhywbeth. Mae'n dweud wrth ni beidio dweud celwydd. Peidio dweud anwiredd. Peidio twyllo. Peidio bod yn anonest. Mi eisiau dweud mwy, yn os mi eisiau ymhelaethu. Mi eisiau dweud rai pethau am y pechod yma o ddweud celwydd. Gael nodi rai pethau yn gloi iawn ar y dechrau. Am y pechod yma o ddweud celwydd. Gyntaf, mae'n bechod hawdd iawn i ni. Hawdd iawn. Mae rhai pechodau yn gymleth, yn dyn nhw. Mae rhai pechodau yn cymryd cynllunio. Dwi ddim yn gallu i cyflawni nhw heb ychydig bach o gynllunio. Falle llofryddiaeth, mae'n wedi cynllunio ychydig. Ond pechod celwydd. Mae'n hawdd iawn. Mae gyd sydd eich i ni. Yw agor eich ceg. Weithiau chi'n gallu dweud celwydd heb agor eich ceg. Hyd yn oed. Mae'n rwydd i bechu trwy ddweud celwydd. Mae'n cymryd eiliadau i llai nag eiliad i ni ddweud celwydd. Yn ail, mae'n bechod sydd yn datblygu yno ni'n gynnar iawn. Cynnar iawn iawn. I ni gyd yn gwybod am pa mor rwydd mae plant. Hyd yn oed plant bach. Yn gallu dweud celwydd. Yn drydydd, mae e'n bechod i ni'n gweld sydd yn fanteisiol i ni. I ni'n meddwl trwy ddweud celwydd i fod yn mynd i datrys broblem. Ni'n gwybod am beth wy'n siarad, yn dydych chi. Chi mewn trwbl.
A'r peth cyntaf sydd yn dod i'ch meddwl I gael chi mas o'r trwbl, fydd dweud celwydd. Bydd yn datrys y sefyllfa'n rwydd. Bydd dim eisiau rhywbeth mynd yn fwy cymleth. Na I just dweud celwydd yn y pwynt hyn. A dyna fe bydd e drosto. Mae'n gelwydd. Mae'n anghywir. Mae'n ddrwg. Beth nesaf mi sy'n ei ddweud am gelwydd yw mae'n aml yn arwain at ddrwg arall, at bechod arall. Wedwch chi gelwydd a siŵr o fod ymhen dim fe fydd na bechod arall yn ei ddilyn. Mae'n arwain at fwy o bechodau. Meddyliwch chi am eich hanes. Ac fe welwch chi, mae e'n arwain at mwy o drwbl na phechodau. Yn bymed dwi'n moyn dweud fan hyn am y bechod yma, I fod yn bechod dieblig. Dwi'n meddwl wrth hwnna. Wel, mae e'n bechod sydd yn dod o'r diafol. Wrth gwrs, mae pob bechod yn dod o'r diafol, allwch chi ddweud. Ond mae rhywbeth neilltuol am bechod a am bechod celwydd sydd yn ddieblig. Oherwydd mae'r Beibl yn dweud mai tad celwyddau yw Satan yr un drwg. Dwi'n cofio nôl yn yr ardd. Beth wedodd e mwyn twyllo y wraig. Beth wedodd y gelwydd? Na, ni fyddwch fe. Mae Dyw yn dweud hyn. Byddwch chi feirw wrth gymryd y ffrwyth. Na, ni fyddwch feirw. Tad celwyddau. Celwyddgi mae wedi bod eriod ac mae e o hyd yn gelwyddgi. Ac os ydyn ni'n dweud celwyddau, I ni'n dilyn y diafol. Meddyliwch am hynny tro nesaf chi'n cael eich temtio I beidio dweud y gwir. Dwi'n fwy tebyg i'r diafol wrth wneud hyn nag I neb arall. Sut I ni'n eio o dorri y gorchymyn? Sut I ni'n eio o beidio dweud y gwir? Wel, mewn sawl ffordd, allan ni ddweud mae'n bwysig ein bod ni'n torri lawr yn dydi. Mae'n bwysig bod ni ddim yn just meddwl am yr arwynebol. Ond be mae hyn yn golygu yn ymarferol I ni? Wel, sawl ffordd allan ni dorri'r gorchymyn. Hynny'n dda iawn ar ddweud celwyddau. Dyna'r gwir. Ac I ni moyn mynd i'r braidd, ydyn ni. Ni moyn gobeithio tynnu hyn allan hefyd ohono ni. Wel, allan ni dorri'r gorchymyn fel I ni wedi crybwyll yn barod, trwy jyst dweud celwydd. Jyst drwy celwydd amlwg wrth rhywun arall. Mae'n amlwg yn gelwydd. Nid dyna'r gwir. Mae rhywun yn dod atych chi ac I chi'n dweud rhywbeth, ac mae e'n gelwydd noeth. Mae rhywun yn gofyn cwestiwn I chi, ac I chi'n ymateb trwy anwyren, trwy gelwydd. Chi'n gwadu fel glywson ni am Pedr wythnos diwetha ac o'r blaen. Wyt ti hefyd wedi bod gyda dyn yma? Na, dwi ddim yn nabod e. Gelwydd. Ac I ni'n gallu cyfiawnhau dweud celwyddau, yndyn ni? I ni'n gallu cyfiawnhau trwy ddweud, wel, glywes I ddim yn iawn. Neu, roeddwn ni ddim wedi deall yn hollol y cwestiwn, ond celwydd yw e. I ni'n gallu cyfiawnhau trwy feddwl fel hyn. Wel, bydd yn well I bawb os dwi'n dweud celwydd.
bydd y fe'n well I fi, bydd y fe'n well I person yma lle. Os wedau gelwydd, celwydd yw e, chi'n torri'r gorchymyn. Chi wedi clywed pobl yn dweud, wel, hanner wir yw e. Neu mae'r ymadrodd Saesneg, the white lie. A mae yna o unimportant lie, mae'n dweud yn y geiriau. Wel, ysio beth? Ydy'r Beibl yn gwybod am gelwyddau gwyn? Na, ydych chi ddim yn dweud y cyfan. A dyna'r peth arall yn dyfa, ni dda ar ddethol beth I ni'n dweud. Dweud rai pethau, ond ddim yn dweud y cyfan. Celwydd, ti'n torri gorchymyn. Cam arwain, chi'n dweud y gwir, eto chi'n gweld ni'n dda ar hyn. Chi'n dweud y gwir, ond ych chi'n ymwybodol wrth ddweud y gwir, bod chi'n cam arwain. Nid dyna beth oedd y person yn gofyn. Neu os dyn nhw ddim wedi gofyn ac I chi jyst mewn sgwrs, chi'n gwybod beth chi'n neud, chi'n cam arwain wrth y ffordd I chi'n I gyfathrebu e. Chi ddim yn dweud y gwir. Neu chi ddim yn dweud y gwir I gyd. Neu wedyn, dyn ni'n gorbwysleisio rhyw agwedd ar y geiriau dyn ni'n rhoi. Dyn ni'n ychwanegu efallai at beth ni'n dweud. Nawr, ni'n symud I ffwrdd efallai o beth mae'r gorchymyn yn dweud yn hollol fan hyn, ond dyma'r ysbryd, dyma sut I ôl i'r gorchymyn. Mae dal yn gelwydd. Mae'r gorchymyn yn wneud, fel wedi dweud, am geiriau, am siarad ni, am siarad am cymydog ni. Sut dyn ni'n delio gyda'n cymydog? Dyma beth mae'r arglwydd Iesu yn dweud am y gorchmynion. Neu wrth grynhoi, car yr arglwydd y ddiwedd o'r galon, ath cymydog fel ti dy hun, caru cymydog. Dyna sut yw, falle dyma'r gorchymyn sydd agosaf at y gorchymyn hynny o garu ein cymydog ni. Sut dyn ni'n siarad iddyn nhw? Sut dyn ni'n siarad amdanyn nhw? Sut dyn ni'n siarad am rhywun tu ôl I cefn nhw? Beth dyn ni'n dweud am bobl tu ôl i'w cefn? Pan dyn nhw ddim yn ein presenoldeb ni, a byddwn ni'n dweud hynny petai nhw'n Ydyn ni'n ychwanegu pethau? Ydyn ni'n rhoi yn barn wrth adrodd yn ôl? Dyna chi ffordd arall ydyn ni dorri y gorchymyn. Barnu rhywun, barnu cymhellion rhywun. Pa hawl sydd gyda fi I ddweud beth oedd cymhellion person wrth wneud neu wrth ddweud rhywbeth. Oes na bleser yno ni wrth I ni adrodd nôl rhai pethau? Ydyn ni'n cael pleser wrth sôn am wendidau pobl eraill, baiau pobl eraill, clecs. Dyna beth ni'n trafod am nawr, clecs. Cario clecs. Cael boddhad o siarad am beth mae pobl eraill wedi wneud. Bychanu pobl. Dyna beth sydd fan hyn. Peidiwch yn neud. Yn aml, ffrindiau, ni'n gallu dweud y gwir. Ond does dim byd yn dweud y gwir. Dwi'n mynd yn y Tom. Chi'n dweud y gwir. Beth ych chi'n dweud yn iawn? Ond does dim byd wrth ddweud y pethau I chi'n dweud. Ac un ffordd arall allwn ni dorri y gorchymyn. Ni'n gallu bod yn euog o dorri'r gorchymyn trwy fod yn dawel. Chi'n dweud sut ydyn ni? Trwy fod yn dawel. Wel, weithiau dylen ni siarad. Weithiau mae yna le I siarad. Falle bod enw rhywun yn cael ei barddio ac yn ei dawel. A dyna'r union adeg pan dylen ni siarad. Ni'n torri
gorchymyn. Gadewch ni symud ymlaen yn ail. Os daw dyna pechod I osgoi, mae yma wrth gwrs y wir gadarnhaol, ac felly patrwm i'w ddilyn. Pechod I osgoi patrwm I ni ddilyn o'r gorchymyn. Dyma'r wir gadarnhaol. Eto, mae'n wastad wir gadarnhaol yn bob gorchymyn. Dyma beth I ni ddim wedi wneud, ond mae hwnna'n golygu ni fod I wneud rhywbeth. Beth ydyn ni I gymryd fel ein patrwm o ran ein siarad ni? Wel, dyma fe, Matthew 5:37. Bydded eich ie yn ie, ach nage, nage. Dyma ein patrwm ni. I ddweud y gwir, bob tro, bob tro. Y gwir, yr holl wir. Dim ond y gwir. The whole truth. And nothing but truth. Ysbryd sanctaidd. O I mi, bod yn sanctaidd fel tydi. Ysbryd geirwyr. Gad I fi, fod yn eirwyr fel tydi. Dylen ni fod yn bobl sydd yn meddwl cyn siarad. Dyna'r peth. Mae'n galed. Meddwl cyn siarad. Meddwl ein bod ni mewn llys ffarm. Dyn ni ddim mewn llys ffarm. Ond meddwl ein bod ni. Oherwydd mae Iesu Grist yn dweud am bob gair y dywedwch, beth ydych chi roi adael. Ac felly, meddyliwch eich bod chi mewn llys ffarm. A bod eisiau sefyll rhyw ddydd I roi adael. Cofiwch fe gewch chi'ch condemnio neu eich gyfiawnhau am eich geiriau rhyw ddydd. Cofiwch fod Dyw'n clywed popeth. Dylen ni fod yn bobl. Gellid ni pobl ymddiried. Yna dda yn dyfod. Ys dim lot I gael yn ddim. Ond yn dos rhywbeth hardd. Yn dos rhywbeth urddasol. Am ddyn. Am rai. Ac I chi'n gallu ymddiried yn I gair. I chi'n gwybod os maen nhw'n dweud rhywbeth. Mae'n wir. Mae'n digon o anogaethau yn y Beibl, dos yn y Testament newydd. Rai pethau'n anodd yn Testament newydd yn I ddiolch. Ond mae rai pethau yn hawdd iawn. Ydewch beth mae Paul yn dweud wrth yr Effesiau 4:25. Gan hynny, ymaith a chelwydd. Chi bobl Ephesus. Chi'n Gristnogion? Ymaith a chelwydd. Pidwch a dweud celwydd wrth eich gilydd. Mae'n ail ddweud wrth Colosiau ym Mhenod 3 ac adnod 9. Mae'n dweud fel hyn. Peidiwch a dweud celwydd wrth eich gilydd. Gan eich bod wedi diosg yr hen natur ddynol ynghyd a'i gweithredoedd ac wedi gwisgo amdanoch a natur ddynol sy'n cael ei hadnewyddu mewn wybodaeth a'r ddelw eich creawnol. Chi'n Gristnogion am eich ddelw yn newid, nôl I ddelw y creawnol. Fel oedd y fod nôl yn yr ardd cyn y cwyn. A sut mae'n cael ei amlygu? Bydwch yr ein celwydd. Bydwch y gwir. Mae sawl anogaeth yn diarhebion yn yr Hen Testament. Gai jyst roi un neu ddoi I chi fan hyn. Mae'r un sy'n cuddio tramwydd yn ceisio cyfaill garwch,
ond y mae sawl sy'n ailadrodd stori yn gwahanu cyfeillion. Dyna ni, dyna ffordd i ni'n siarad ailadrodd pethau. 29, na, gydawn ni hynny. Mae Iago yn sôn yn diwedd am y tafod. Pa mor gryf, pa mor bwerus, pa mor effeithiau y tafod yn siarad ni. A mae e fel yn gallu creu tân. Just gwreichionau mawr sydd yn gallu mynd ar dân. Just trwy'r tafod yma. Just trwy ein geiriau ni. A bydd ddarllenes i o y benod adnabyddus yna. 1 Corinthiau 13. Bydd yn taro fi wrth fi baratoi. A am gariad fan hyn, chi'n cofio, mae Paul yn ysgrifennu. Cymaint o'r heini sydd yn ymwneud â'n geiriau ni. Dyfe, nid yw lawen am anghyfiawnder, ond cyd lawenhau y mae ar wirionedd. Mae yn dioddef pob dim, yn credu pob dim, yn gobeithio pob dim, yn ymaros a phob Duw, dim. Yn goddef i'r eithaf. Ie. Fe ddwedodd rhywun fel hyn, un tro am y geiriau yn Saesneg. Cyn bod ni'n siarad, mae hon yn heth, gobeithio. Gofnwch hyn i chi. Is it true? Is it kind? Is it necessary? Hwna'n dda, dwi'n cyn ein bod ni'n meddwl, cyn bod ni'n siarad. Is it true? Is it kind? Is it necessary? Dyna sydd ti i'r gorchymyn. Dweud wrth eich am bob gair di fi fel y fath pobl, fe nhw'n yn gyfrif amdano yn bydd y fan. Ffrindiau, pan i chi'n meddwl am eich dydd ac am yr wythnos, pa ganran o'ch geiriau siarad sydd yn wir a ganran sydd yn anwiredd, a ganran sydd yn garedig, is it kind? A ganran sydd yn angaredig, a ganran sydd yn angenreidio. Neu oes na ganran sydd yn fag, ac yn wastra, ac yn ddifi. Ydy'n geiriau yn ddigon ni'n condemnio ni heno. Ydy'n geiriau ni yn ddigon ni'n harwen i effer. Mae'n gwybod amdano fi fy hun. Mae'n geiriau hi yn ddigon ni'n condemnio i. Jyst yn eiriau i fyny. Ti'n sôn am weithredwydd. A ti'n sôn am beth sy'n gwneud nesaf yn y degfed o'r chymyn. Yn y ddaliau ni fan. Yn y ddaliau ni. Yn ni'n cwympo'n fyr. Ydyn ni. Dyna pa mae angen Pregeth. Dawyd ys i ar y dechrau. Yn ni'n gweld arglwydd. Dyw wefus i ddim yn byr. Dyw eiriau i ddim fel hyn. Wy'n euog o dorri gorchymyn. A hynny Iesu Grist am hyn. Mae a'n gweredwr yn hyn. Mae a'n rhywun i biro y tafod yma. Bydded i Dduw un helpu ni i ddeall y gorchymyn, i gadw y gorchymyn, trwy help yr unig un allai'n helpu, trwy'r arglwydd Iesu Grist.